אסור לצאת בשבת עם מעות התפורים בבגדו, דחשיב ולא בטלי. Mi khat chun Sabbath ni le asangkhol sum toh kikhui tha na. Sum toh kikhui tha ho toh pot hi hen te chu. Sum toh. Ma'ot ti chu. 100 note toh sangkhol akhui tha, akhui tha chu. Alim hilou tah tah kikhui tha chu. Ipi jeh a bou ham khe dih lou na. Akhui tha chu, potpi thei dih lou ahi ti chu. Chu von a kisim dih lou ahi ti chu. Sum akhui tha chu. Sum chu sum hi jing jeng ahi chu. Poimo jing jeng tho nalai ahi chu. Sangkhol toh kikhui tha vang a chu, na ladoh teng le thil chu ana nei thei nalai ahi chu. Poimo nalai ahi chu. Sum hi nalai jeh a chu, beteli ahi thei poi ti chu. Abatel lou. Sangkhol a hina batel dih lou. Sum hina kibatel dih lou ahi chu. הרואה את חברו בשבת לבוש ציצית פסולה ומהלך ברשות הרבים במקום שאין שם עירוב. Jani a isei chu. Mi khat pa bang chu, aloipa amu chu. Sabbath ni a talit katan a. Talit katan chu pasul na. Lhing jou talou, kasher lou. Amu ahi chu. ברשות הרבים a amu. Eruv umlouna mun. חייב להודיעו שצריך להסיר מעליו את הציצית. Aseipeh ngai e ti chu. Eruv umlouna mun a aloipa in tzitzit pasul a amu ahile. Aseipeh ding, aseipeh jou teng le khat pan jong kiladoh ngai chu. שיש בה משום איסור הוצאה. Ajeh chu הוצאה hithei e ti chu. Eruv umna mun hile khoh lou intin, eruv umlouna mun ahi ahile, aseipeh teitei ngai chu. אבל בכרמלית או במקום שיש עירוב אין צריך להודיעו. כרמלית sung. Na in compound sung toh. Na. Eruv umna mun sung ahile vang chu לא צריך ti chu. אין צריך להודיע. Seipeh ngai sese lou ahi chu. Eruv umlouna mun ahi ahile bou chun. Na seipeh teitei ngai chu namu ahile, naloipa chu. Hiche tobang thima, hiche tobang case thima jong chu, Sabbath ni a bang chu, tua Kheloni ho, in vel a Kheloni ho na. Yehudi ngen ahiuve chu. Yehudi ahi vang, Yehudi hiuvin tin, Kheloni ahi vang uva, amaho jong Torah a thu kisei ho, halakha ho, amaho ni jong chayav ahi chu. Abol teitei u ngai chu. Abol ngap lou jeh a, abol lou thu bou hin, amaho dinga hi patur hi dih lou ahi chu. Kheloni hi man man a chu patur hi dih lou ahi chu, Torah a kona kikang, kidalse dih lou ahi chu. Ong thol dih lou. Chuti jeh a Sabbath ni a bang binyan sangtah na chen, na binyan light hung kivah ahi chu. Step light khon na. Step light in vah ahi chu. Kheloni ho khat in. Ti chu nahe ne nabol thei lou ahi ti chu. Naman thei lou, a light chu. Avah sung sese chun na lam najot lou ding. Mi ating le minute ijat khat vah ji ho kho na. Minute ijat ham jou le thi ji ji ho kho. Hiche tobang chu hi ahile, Kheloni ho meh ahile naman thei lou. Kheloni hilou, Goy mong mong, Gentile mong mong ho meh ahile vang naman thei chu. Hiche Gentile pa, Kheloni pa meh chu naga man teitei ahile, nang meh tobang bang ahi ti chu. Hijeh a chu, naloipa in talit katan pasul a namu a, naseipeh lou le, nang hocha abol tobang ahi ti chu. Nani ni hon a thakhat nei hon chu. Hiche bung loi khat ho automatic a um khat um ve to, hiche lama lama hung vah jing khat um ji ve to. Cho ho ipi ti, ipi ti. Cho tobang ho khu ipel doh thei ahile hoi intin, street light abang khat loi hon na. Khat le ni street light, ya, step ka kum suh na ding um ve ta. Step kum suh a danger jeh a khu na. Street light khu, ya, economic abol uva, chulanga patna khu laser tobang, sense kapna khat na. Camera chu hi jong lou, sense kapna khat um ve ta. Hiche sense khun mihem, sense akap kha teng le khun hung vah ji ahi chu. Hiche tobang ho khu um intin. Hiche tobang chu hile ipel thei chun apel got ngai intin. Napel talou ahi jongle, haikar hadin dungjuiya chu, kho kit dih lou ahi chu. Ken chi kavah inge tia nache hi dih lou ahi chu. Hivang chu le khat khel a hoi pen pen chu ipi ham, napel thei le hoi ahi chu. Malutna jong khu mun khat um intin. Levi Eshkol. Tua chu lai pan a u Lalchate kichon khu na. A kichon thah nau veng a khu le step kum sumna khu. Sensor khat um ve ta, electric khum a. Hiche sensor chun mi akap jiji teng le khun vah jiji ahi chu. Bang khat loi hile chu minute 5 don hilou le second 1 don ham sei le va ti ho na. Tua, hiche tabang a Khasmalit gate ho jong khu na. Khasmal gate ho khu. Khasmal kot ho khu. Hiche ho sensor chu la. Chulai ho khat na kap mai chu. Nang gache ta le chun kihong lou ding. Kihong lou ding chu. Chuti a chu hong chu na che jeh a kihong ahin, na che jeh a sensor in na kap ahin, chua chu nang pal kei ahi ti chu. Ta chu tabang ho hi, hi thei chun a i pel thei a le hoi in tin, tua Jif Hospital, hospital a jong hom ve ta. Hichang khu sensor hi ahi chu. Sensor hi jeh a Sabbath ni teng le khun Shomer Shabbat ho dinga khu mun chom beh khat hung pe ve ta. Ani nga. טוב. אסור לצאת לרשות הרבים בשבת בכובע שאינו מהודק היטב בראשו של האדם. Mi khat chu alukhuh ama toh, ama size toh kibang lou, lukhuh akhuh ahile, אסור לצאת. ברשות הרבים a pot ding phal lou ahi ti chu. שמא יעוף ברוח ויבוא להוליך דלת אמות ברשות הרבים בעוד בידו. Ti chu huiyin bang hin mut lha ta hen na lukhuh chu na. Huiyin mut lha ta jing tia achimcha a khut an kichoi lo thei ahi ti chu. An kichoi lo teng le chun דלת אמות kal an se doh ahile, asur hitai chu. Hocha hung hi ding ahi chu. Eruv lou na mun a na. ואם אינו חובש כיפה תחת הכובע, מותר לצאת עם הכובע, אף ואינו מהודק. Kipa mong mong anei lou ahile, na. Tua isei pa lukhuh lin ho khu chu. Cap tabang ho, cap ho vel na. Asunga chu kipa na khuh le vang asur hin tin, asunga kipa na khuh lou ahile vang mutar ahi ti chu kithol jong le. Kipa dang na nei lou ahile. ואף אם הכובע יעוף ברוח. הכובע chu huiyin mut lha ding hi jing jong le, na. Kipa na nei lou ahile chun kipa na khuh mong mong lou ahi chu. Hiche cap chu na ngansi jing ahile, huiyin mut lha ding hi jong le khoh poi ti chu. Ajeh chu ipi ham, לכך מחיצת שלג בגילוי ראש והכובע בידו. Koi tabang hicha chu, alu chunga kipa um lou a, a cap chu tia khut a choi le le na ding lampi um poi ti chu. Na le, kipa a na ngansi hile, huiyin amut lha hile, na la ding na lu a na koi kit tho tho ding ahi ti chu. Ajeh chu kipa be a na um nom lou ahi chu. Na chung chu. ואדם חשוב שאין דרכו ללכת ברחוב בלי כובע. Ama chu agelkhoh mi ahi ahile na. Kipa gelkhoh mi ahi ahile, אין דרכו ללכת ברחוב בלי כובע ti chu. Kova bei a che nom lou ding ahi ti chu. מותר לו לצאת לרשות הרבים בכובע אפילו אם חובש כיפה תחת הכובע. Mi khat bang chu, ipi ham hiche kipa hilou. Cap hilou. Lukhuh khuh ngai mong mong, lukhuh khuh bei, lukhuh hiche ho tabang lukhuh lin ho chu khuh lou ahile hithei lou. Ahilou le ama aloupi na hi, hiche lukhuh chu. Chu tabang mi ahile vang chu asunga kipa khuh jong le khuh thei ahi ti chu chunga. מותר לו לצאת ברשות הרבים בכובע אפילו אם חובש כיפה תחת. Asunga kipa khuh jong le, לרשות הרבים a chepi thei. ובמקומותינו יש עירוב, אפשר להקל בזה לכל אדם. Eruv umna mun hung hi teng le vang chu, ima ta po po a chu, linen lang hithei tai ti chu. Pei. Pei. Pei lang pau ta na. כובע שיש בסולף לכוף טפח אם הוא di lang. No, no, ya page kitu ji lou ke poi. Kitu lou ta. כובע kita. כובע שיש בו. כובע שיש בסולף בו. Kitu lou na ta, בסולף לכוף טפח אם הוא נקף למטה מותר ללובשו בשבת, ואם הוא מהודק ואינו נקף אסור ללבוש. כף א', פ' א' לשם שלום. פ' א', נאי lo pia. Nisi mo le. פ' א' lang tua, פ' א' asa במקומות שאין עירוב. Se פ' ב' na ki si su. Lo. Tu lo na ta. Ri poi, ri poi. טוב. Sim tang le ke suna. Pi ya na. Kova sheyesh bo saruf o gumi. Vemoteihem et hagumi miharash ad lesantar havi kikasur bo velo chainen shema yauf biruach vibo letaltalnu dalet amot birshut harabim ve'im eino mishtamesh begumi af o bisruch. Afilu hachi en ze chasif kitaltul hagumi o hasrof, hasroch me'achal vehu mechubar lekova. Kova sheyesh bo sroch o gumi. Lukhuh akhao um. Na. Ta akhao um ho lukhuh. Lukhuh akhao um ti chu. Kova sheyesh bo sroch o gumi, ahilou le nylon. Umurchim et hagumi miharosh ad lesenter ti chu. Ta khalhang chun keiya khina thei um ho na. Hung kai lha ho ho. Have shekasur bo, akikhina dinga um. Velo chaishenan shama yauf beruach vayavo letaltaleinu ad dalet amot birshut harabim. Hiche nakhi teng le chun huin amu lha louna dinga khao mong mong kisem ho na. Dalet amot pa napal keh louna dinga. Ve'im eino mishtamesh begumi o bisroch. Ama in hiche akhao toh, a nylon elastic pa chu mang hih jongle, afilu hachi en chasif letaltalo hagumi o hasroch. Hagumi toh, hitia hagumi kikhai teni toh, akhao kikhai teni chu, tiltul in akisim poi ti chu. Thil chon le akisim lou. Me'achar vehu mechubar lekova ji chu, alukhuh toh kikhui man ahi jeh a chu. Pe Aleph. Kova sheyesh beshulai rochav tefachim hu nichafech lemata mutar lelobshu beshabat ve'im hu kasa ve'eino nichafif asur lelobshu beshabat. Uchiyom mutar latzet im migaviat ve'en baze kol chasas. Vegam en lachush leisur ohel bilshiat kova. Af sheyesh beshulaim yotar mitpach she'en isur mishum ohel ela kisi hadavar noat kedei lehatzir mipnei hageshamim o hashemesh. Aval kiyom hashulaim na'ashot lashem kevod veyofi. Veyofi. Velachasot bo et harash. Rosh. Harash. Rosh. Et harosh. Et harosh. Velachen en baze isur ohel beshabat ve'od kiyom she'eino kasa kol kach venachfif lemata en bo chashash isur. So, kova sheyesh beshulav rochav tefach im hu nechfach lemata mutar lelobsho beshabat. Tun lukhuh toh alei um ho isei ho chu na. Apal ho hi. Lukhuh apal um ho. Tefach hi chu si, tefach khat lhing ahi chu. Ko, apal pa ho na. Tefa khat alhin. Lemata hiche ho chu hiti langa hung suh e chu, hung suh ve chu. ללובשו בשבת, ואם הוא קשה ואינו חפך אסור ללובשו בשבת. Hiche ho tabang ho chu tia hi chat le le thei lou na. Tia hi dit chat jing, atah ahile ti chu. Chu ho chu Shabbat nia khuh phal lou ahi ti chu. וכיום מותר לצאת עם המגבת ואין בזה כל חשש. Tuni nikho eiho khang ahile, khoh tapoi ti chu. וגם אין לחוש לאיסור אוהל בלבישת כובע. Hiche likhuh khuh mana chu אוהל, tent sa tabang ahipoi ti chu. Chu tabang lukhuh chu nakhuh ahile, nidang lai ding a chu tent tabang ahi chu. אוהל tabang na. Tent toh vah le le, tent sa tabang nahi ti chu. Shabbat nia tent sa phal lou ahi a, אוהל. Tia chu tent sa tabang a kila, tabang a um hi jeh a chu ahipoi ti chu. Eiho dungjui a chu. אף שיש בשוליים יותר מטפח. Tefach sanga len jo na, che. Khut tum khat sanga sao jo hi jing jongle khoh poi ti chu. ואין איסור משום אוהל, אלא כשהדבר נועד כדי להציל מפני הגשמים או השמש. Ajeh chu שאין איסור, איסור umlou, eiho dinga איסור, משום אוהל, אוהל sa dinga jong kisim lou, ajeh chu ipi ham, ama hin gu dalna ding le nisa dalna dinga kisim ahi chu. Alukhuh chu na. אבל כיום השוליים נעשו לשם כבוד ויופי, ולכסות בו את הראש, ולכן אין בזה איסור. Tulai didi a chu, tulai didi a khuh ho hin ipi jeh a khuh u ham. Hitia a lei um ho. Kihoisah ding hitai chu. Atam jo. Kicheina hita bou ahi chu. Kicheina a chi ta ahi chu. Kicheina hita didi jeh a chu, איסור umlou dihsen ahi ti chu. אוהל a kisim talou dihsen ahi ti chu. אין בזה איסור בשבת ועוד כיום כיוון שאינו קשה כל כך ונהפך למטה, אין בו חשש איסור. Tulai a didi ho chu, asim ho didi ho khu, lhep jong lhep thei tai chu. Apal ho jong na. Sepai a apal ho didi bang ho le chu. Lhep le le thei ta chu. Cha chu אין חשש, ginmona ding imacha um tapoi ti chu. אוהל toh kilona um tapoi ti chu. המוציא חפץ. פא בית kasim ti le kibang tam. פא בית בגדי יד, פא אלף אסור במקומו שאין אילוף. Nei lou le, cha kitu lou. Abul a jong kitu kitu chu na. Chi mang to. Lui ta chu le, tha, pe, pe. Chi tha chu le. Pe, pe na. המוציא חפץ לרשות הרבים, אסור להוסיף אליו חפץ, להוסיף. להוסיף אליו חפץ נוסף, שליווי בשיעורין באיסור הוצאה, יש בו איסור תורה. המוציא חפץ לרשות הרבים. Mi khat chun, Sabbath jui lou ham kahe poi, ipi ham kha, mi khat bang chun, ברשות הרבים a hi thil ahin choi le le chu. אסור להוסיף עליו חפץ נוסף. Ahin choi tah man man a chu nangin naga hap be thei lou ahi ti chu. Na. שריבוי בשיעורין באיסור הוצאה יש בו איסור תורה. Ajeh chu, hiche איסור תורה a kona, איסור תורה ahi jeh a chu, naga hap be thei lou, mi khat in. ברשות הרבים a thil ahin choi le le man man a chu, nanga naga hap be pi thei lou ahi chu. Hia bol a bol tang a ngal na tia naga hap be ding chu אסור ahi chu. ולכן. ולכן במקום שאין אילוף כדת והרחובות שם רחבים ט"ז אמה. אמה. אסור לגבי בית הכנסת לחלק לציבור בשבת ארנונים ובהם דברי תורה, אפילו עם חלק מהסבו הם אנשים הרחוקים משמירת ההלכה. ולכן במקום שאין עירוב כדת. Tua isei u chu, עירוב umlouna mun mong mong hi na. הרחובות שם שרבים, רכבים ט"ז אמה, ט"ז אמה 16 centimeter ti ding ham. Ama hi tulai khang a dinga, ama khat chu meter ijat bata. Meter chu kho ta hi. אסור לגבאי בית כנסת לחלק ציבור. Gabbai pa in houin a hung kikhom ho chu, ipi ham פתק, Tehillim bu neo ham na. Ahilou le Siddur bu neo ham, ipi ham ipi פתק ham, ahilou le calendar ham, an hoppi phal lou ahi ti chu. בשבת, Shabbat nia, ahilou le עיתונים, newspaper ho na. Newspaper toh magazine, dati magazine ho na. Hiche tabang ho an hoppi thei lou ahi ti chu, בהם דברי תורה, דברי תורה um hi jing, דברי תורה kijih hi jing jong le. אפילו אם חלק מהציבור הם אנשים. Hiche a hoppi mi ho chu, amipi ho chu Torah jui lou mi hi jing jong le na, Halakha jui lou mi hi jing jong le, a hoppi phal lou ahi ti chu gabbai pa dinga. Tua bulai sei bang uva chu na. Mi khat in ברשות רבים a thil an choi le le mana, nanga ga hap be hi na ti chu. Abana sin. ממשיך. ובלא. ולא חי. ולא חכי מטלטלים מטפחת וכדומה, והעושים כן עוברים על לפני עירוב, לפני עיוור, עיוור. עיוור. לא תיתן מכשול. שבכך מכשילים את הרבים לטלטל עלונים אלא לביתם בשבת, ונכשלים באיסור הוצאה. הוצאה. ולכן יש לחלק דפים אלא ביום ה' ו' או במוצאי שבת. ובמקומות שיש עירוב ראוי לטלטל עלונים אלא על ידי קטן או שניכם בבית הכנסת עד מוצאי שבת. ובלא חכי מטלטלים מטפחת וכדומה. Scarf hihen lang, עלונים, עלונים isei ho jong chu hihen lang jong le, טלטול abol lou diu, והעושים כן עוברים על לפני עיוור ולא תיתן מכשול. Hitabanga gabbai pa in hitabanga chu thil hop teitei ahile, ipi toh kilou ham iti ahile, mitcho masanga kipal ding koi hin, hitabang ahi ti chu. Na, עוברים על לפני עיוור לא תיתן מכשול ti chu. Mitcho masanga מכשול ti koi hin ti chu, kipalna ti koi hin ti chu. Amaho chu helou hi ve chu. Ami hop ho chu na. Ahetlou malma chun hoppi thei hilou. Ahetlou chu nahil tho ding, hoppi ding hilou. Ahetlou malma chu kipal be be na diu nabolpi ding hilou. להוסיף nabol ding hilou. Nakoi be ding hilou. שבכך מכשילים. Chun עירוב lou, hop lou ham che. עירוב louna mun. שבכך מכשילים את הרבים לטלטל עלונים אלא לביתם בשבת. Hijeh chun a in lang uva hung teng ule, amaho טלטול abol diu chu happi lou ding ahi ti chu. Eima in amaho hi ga fail sah teitei ding hilou ahi chu. Amaho chun Halakha ho jui te hihen lang Shabbat ho nit te hi jong le na. Bana chu, ונכשלים באיסור בהוצאה. ולכן יש לחלק דפים אלא ביום ה' או ו' או במוצאי שבת. Hichea chu ipi abol ding ham. Thursday ni ahilou le Friday ni a hopdoh ding tai ti chu thil hop ding ani ahi jong le. Ahilou le מוצאי שבת ni na. ובמקומות שיש עירוב, עירוב umna muna ahile vang, ראוי לטלטל, טלטול bol thei. Hijongle, ראוי לטלטל עילונים, אלא על ידי קטן, ahoi chu hile, chapang ho choisah dinga hoi e ti chu. או שניחם בבית הכנסת עד מוצאי שבת, ahilou ahi jongle, houin a dalhah dinga מוצאי שבת tina kichoi le hi ding ahi chu. עירוב umna muna choi le chun, ראוי לטלטל, tiltul hithei, hijeng jongle chapang choisah le hoi jo che kit nalai. Na. כלומר, שכתבו מומחה או שהחמיאה התמחה להגן מפני סכנת נפשות, מותר לצאת בו בשבת לרשות הרבים. בין קמיע של כתב, בין קמיע של חשבים, ויש להקל בזה גם לחולה שאין בו סכנה, ואפילו אם עדיין לא אכלו לי, אלא שתולו אליו מפני שמתירה פן יכלה מוטב. קמיע שכתבו מומחה, או שהקמיע התמחה להגן מפני סכנת נפשות, מותר לצאת בו בשבת לרשות הרבים, בין קמיע של כתב, בין קמיע של עשבים, ויש להקל בזה גם לחולה שאין בו סכנה, ואפילו אם עדיין לא אחזו לחולה אלא שתולו אליו מפני שמתיירפא פן יכלה מותר. ילקוט יוסף, שבת קורח. תמחה להגן מפני סכנת נפשות, מותר לצאת בו בשבת לרשות הרבים. בין קמיע של, בין קמיע של חשבים, ויש להקל גם לחולה שאין בו סכנה, אפילו אם עדיין לא Kichai ta. Pei Gimel a kichai ham chu. Na Pei Gimel hi. Halakha chu be kit ta. Amasang ham, ama ham. Amasang ham. Agei ham, anukha ham. Amasa ham, anukha ham. Pei Gimel, Pei Gimel a chu. Ama hi, von chungchang thu ta chu. Anoiya Pei Gimel kiti chu na Pei Dalet. Pei Bet langa chu toi sum chu. Kya, masa ba, si ke. Ti chu hoi jo chu. Sa na. קמיע שכתבו מומחה, professional khat in damlou khat, ipi ham recommend ajih pi. או שהקמיע התחמקה להגן מפני סכנת נפשות, ahilou le סכנת נפשות, mihem khat hinkho huhdohna dinga dammo kivenna ding chungchang thu ajihna, מותר לצאת בו בשבת לרשות הרבים, hiche הקמע lekha chu na. A letter puma chu לרשות הרבים a potpi thei ahi ti chu. בו קמע של כתב, khut a ajih hijongle, בין קמע של עשבים, khut a kijih hen lang ipi a kibol hijongle, ויש להקל בזה גם לחולה שאין בו סכנה, ama chu adammo pa chu na. Adammo pa chu tu pehpeh na chu סכנת hi hijongle. Doctor in lekha ajihpi hijeh a chu. ואפילו אם עדיין לא יחזור החולה, אלא שתלו עליו מפני שיתרפא פן יחלה מותר. Adamna ding ahipoi ahile, apehpeh chun סכנת emergency case khelkhel hi hijongle, ahung damdohna ding hi ahile chun מותר ahi ti chu. Tua hi, halakha chu ngailut diu ta hi a. Akit le bol diu ta, tuni chu la lo ta hi. Lailung lai ta chu apat. Odia chu. Kit le, לשחות בגד na. רטוב בשבת, Shabbat nia pon kot tham thei ham, tham thei ham. Tun asa lut dia, nia khat. Na vet hon na message chu. Guma chu. General rule chu. Jing le khun, jing katin. Hicha in pat kit ting leu, songkhol kot chungchang thu a chu message a kan thot pen chu in mancha diu, kimangcha diu ta chu tola a te chu. Tola do a, la kha te. שני, שלישי. פרשת אחרי מות. 16 na. Chapter 16, verse 25. ואת חלב חטאת יקטיר המזבח, הקרבת קורבנות חטאת. So, korban, Parashat Acharei Mot sung mong mong hi Yom Kippur. Yom Kippur chungchang thu ngen tabang hi ati chu. Parashat Acharei Mot ahi na. Shnei Hakravat Korbanot Chatat, chonset thilto, chonset thoidamna ding thilto, kitu dan chungchang thu ahi. Achom lam in sei leu hen. Hakohen Hagadol makriv al hamizbeach et hachalakim hapnimiyim shel chatat. Tua chonset thoidamna dinga chatat na. Korban chatat toh korban olah um e itiu chu na le. Korban chatat a ding pa chu asung a kho ding, Kohen pa in. Asung a kho ding, then asung ho sese chu govam thilto an tu ding ahi chu. Hung govam ding, hapar shelo hashe'ir, hapar shelo hashe'ir shel ada ha'am. Tua a, Am Israel te hin tu pen pa chu. Kohen a pa ahilou. Kohen pa in jong gancha an kitu ding chu na le ama personal a dinga. Ba le mipi te in jong, mipi chonset thoidamna dinga kelngoi ni an choi diu kiti chu na le. Hichu la chatat pa chu Am Israel te a pa chu mipi a ding pa chu la ding. Achar kach motzi otam michutz lemachane veshoref otam. Chu teng le chun, mipi te a chu polama ago ding ahi ti chu, chatat a ding pa chu. Maicham polama. Ha'ish shehit'asek bisrifatam, vechen ha'ish sheshiliach et hashe'ir la'azazel tzrichim litvol bamikveh. Tua korban chatat govam a kisaboi pa toh Azazel a dinga kelngoi galhadoh pa chu. Amani hi hung kisutheng hon ding ahi ti chu. Mikveh a kidi hon ding. Vayatbil et habegadim, asongkhol hon ho jong adi hon ding. Verak acharei sheyagia halayla, jan ahung hi teng le bou, Kodesh, thil thengtho, truma, Am Israel ten truma anpe ho chu na. Hiche truma anpe ho hi aneh thei pan hon ahi ti chu. Temple khang lai hi Kohen ten natoh lou ahi chu. Natoh lou in tin, Am Israel ten kivah ahi chu. Kohen te chu. Gan atha nunga hijongle, avun, amul jouse, Kohen pan ape ding. Na, asung, ahoilai, atuilai, athin, a ipi e, achup e, hoilai jouse, atuilai jouse khu, Kohen ten ape ding ahi chu. Tua hi hon neh thu bou hin. Beit Hamikdash um le neh lou diu ahi chu. Sa natha hijongle, Kohen pan ape teitei ngai ahi chu. Nangman na parcel a nakitha jongle chu. Neh dinga nakitha hijongle, Kohen pan ape ngai ahi chu. Hiche a kipe jouse, theiga hen lang, muchi hen lang, gancha hen lang, ahoi penpen Kohen te kipe jing kei ahi chu. Kipe intin na an je ho jong chu, amahon chu chu, athengtho tah a neh jiu ahi chu. Jabol tah a neh jiu ahi chu. Amahon jabol tah a neh tengle, nang dinga jong parnasa ahi chu. Phattheibohna nachan ding ahi chu. Chujing jeh a chu amaho jong hin, hiche ho tobang Am Israel ten Truma ahin tu ho hi, thengtho tah a neh ngai ahi chu, jabol tah a neh ngai ahi chu. Kisubuh ahi chu, tu tah dia hi. Buh ahi chu. Abuh pet a neh ahile, ajabol lou tobang ahi chu, Truma chu. Chujeh a chu hitobang a, Seir, Korban Olah, govamna dinga kisabui pa toh, Azazel kel kalha toh pa hi amani hi, mingveh kidi hon ding. Avon hon ho jong, adi hon ding. Chuteng le, jan hung hi ding. Ahsi thum hung suh ding, na. Ahsi thum hung suh teng le bou chun, Lehikanesh lemachane hashchina lemikdash. Chuteng le bou chun, Beit Hamikdash sunga lut thei pan hon ahi chu. בסיום כל העבודה, הכהן הגדול פושט את בגדי הלבן. Kohen pa in natoh ahin chaiseh le, הכהן הגדול פושט את בגדי הלבן. Kohen Gadol Lavan, asangkhol kangpa chu asutlhah ji ding, וגונז אותן לעולם. Aselmang ding ahi ti chu. Aselmang ding, כמו שקראנו בפסוק כ"ג. ובא אהרון את, chulanga 23 na, verse 23 na isim bang uva chu. ובא אהרון אל אוהל מועד, פשט את בגדי הבד, kasim tile, verse 23 na chu. Chutin Aaron chu kihon in ahung intin, mun thenga lut dinga akivonna thempu von jouse chu asutlhah a akoi ding ahi. Tia chu, aman Kohen Gadol von hi ahung pot teng le asut ding, asut teng le, asut jou teng le asel ding ahi ti chu. Asel khel khel ding. Mo koi thei lou, mi mu a, mo koi thei lou ahi chu. Koi tup ding tin ahi chu. התורה מספרת שכאשר הגיע יום כיפור. I Torah uvin asei dan dungjuia chu Yom Kippur ahung lhun teng le אהרון ביצע את כל העבודות הללו במשכן בצורה מדויקת. Tia chu Aharon in agontoh ding arrangement abol ding ti chu, natoh ding dan jouse hi arrangement abol ding. Kohen Hediot ho toh, Kohen Gadol ho hi hung kisukhom ding tin, amaho hi lhakhat masanga rehearsal abol u tai ti chu. Lhakhat sung hi in jong aphah kha lou ve chu, Kohen te, Kohen toh Levi jouse hin na. Yom Kippur hung lhun masang, lhakhat lhani masanga pat a hi rehearsal abol u tai. Beit Hamikdash sunga hi. Rehearsal abol, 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 abol uva, Kohen Gadol ding pa jong hin rehearsal abol, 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 abol ahi chu. Hichang rehearsal jong chu substitute um ahi ti chu, substitute na. Hinalou, akhel pa ho. Akhel ding pa ho na. Ipi kiti ta. Substitute. Substitute na. Hiche pa ding jong khu aman jong rehearsal ala ahi ti chu. Kohen Gadol ding ni, khat chu paomo lou a, Yom Kippur ni chu hung thi kha ta le. Na, a substitute um ahi chu. Aman akhel pai theina dinga chu. Chuti lou ahile, substitute um lou ahile chun, thi le kichai jing ahi chu. Yom Kippur man lou dap ve diu ahi chu. Hia chu, Kohen sese in jong rehearsal abol u, Levi sese in jong ana toh diu dol. Ama hin hiche hi, hiche lai mun sutheng ding, ama hi hiche lai mun sop theng ding. Na, ama hi vutvai hin choi ding, ama hi meihol hin choi ding, ama hi chi hin the ding, tia hi kigongtup sa um soh kei u ahi ti chu. Hichea chu Kohen pa in, hiche sunga hi lhakhat sunga Mesechet Avot a em, Mesechet Yoma a khu, Kohen Gadol pa hin jini anei ding ahi ti chu. Jini anei ding intin, jini nei ti chu contract sign mai mai ana. Tahtah hilou. Ajeh chu Kohen Gadol pa bang chu, ji neilou hithei lou ahi chu, Kodesh Kodashim a lut ding ahi ti chu. Ji neilou hithei lou ahi chu. Ji nei ngai, cha nei ngai, ahaosat ngai, ahoi ngai, amelhoi ngai iti ho chu na. Quality nga ahi jong ngai ahi chu, Kohen Gadol pa chu. Chua chu ji jong ni anei ding. Khat chu contract mai mai hi ding. Ajeh chu ajipi nu chu tun hung thi kha ta le, Yom Kippur lhun masang jep thi kha ta le, ama hi puldou hi pai ding ahi chu. Ji neilou hi dap be ding ahi chu. Hia chu aji khat um nalai ding tin hi, chu khat athi ta kha ahi le pammo lou a. Khat athi ta kha ahi le khat chu contract sign na dinga um ahi chu. Aji akisim ahi chu. Atahsa tah chu aga nei ding tin hi dih lou na. Ama dinga soulmate ding umsa. Khat um lou ahi le khat um paisa dinga kikoi chu. Ji nei lou ahi ding, ahi kha ding ba ven na chu na. Nakhon. Chijeh a hemo hi, aji teu toh jong, among mong aji teu toh jong, lha khat lang, lha ni lang kimuto lou ahi chu. Rehearsal abol ahi chu. Beit Hamikdash sung hi adalhah kha lou ahi chu, lha khat lang na. Kohen pa bou hilou, Levi te jong hi nalai ahi chu. Tichu Aliyah Shlishi sunga kisei chu. Kodesh Kodashim sung Kohen Gadol pan. Hiche Yom Kippur nia hi Zohar lekhabu in ipi asei em tile, Imrei Yosef lekhabu a chu. Nikhat sunga hi pumgo thiltu antu teng ule Ashan Kulo ti chu. Behar Sinai haya Ashan Kulo. Har Sinai chu Torah in asan uva chu na. Torah in asan uva Har Sinai chu Ashan Kulo. Meikhu in alu dim e tiu chu. Mei in alu dim e ti chu. Ashan Kulo ti chu. Meikhu adimset e ti chu. Ashan Kulo ti chu. Ti chu Zohar in ipi ti le am Ashan chu. Ashan chu Olam, Shana, Nefesh ati e ti chu. Olam, Shana, Nefesh chu ipi ham iti ahile, hiche thum ho hi Olam chu, Olam ahung hi teng ahile chun amun tina ahi a, na, mun tina ahi a, Shana ahi ahile chun nikho, ahilou le mon, lha. Chu chu Shana hin tin, Nefesh chu ipi ham, athengthona pa, lhagao pa chu tin ahi chu. Hiche thum ho sese mun khat a hung kikhom ji uve ti chu. Khatvei don, khatvei sese le na. Kum khat le khatvei ham, ahilou le, kum seh le ham, generation seh le ham le khatvei vei hi, hung kisukhom ji uve ti chu. Hoilai a kisukhom ji uvem ti chu. Tua Torah isan uva, Ashan Kulo ati pa chu. Ashan ho sese chu hoiya hung kisukhom uvem. Yom Kippur in hung kisukhom uve ti chu. Ashan a, Ashan chu abbreviation a nalah ahile, Olam, Shana, Nefesh hi a. Olam a dinga chu, Olam a dinga mun hi a, mun a dinga chu hoilai ham, Kodesh Kodashim mun na. Kodesh Kodashim mun. Shana a dinga iti nikho ham, Yom Kippur nikho. Nefesh a dinga koi ham, Kohen Gadol pa hi chu. Mo cheng thum hi hung kisukhom ji uve ti chu. Ale, hiche jong chu separate na hung che thei kit uve ti chu, hung kilhekhen thei kit u, generation a hi. Olam chu makom ahi ta ahile, Olam chu hoilai mun a um kha ham. Thil loupi tah nasuna mun ho hi. Olam, hoilai mun ham iti le, leiset a dinga, Olam chu Kiryat Yam Suf mun chu. Twikhanglen kikena mun chu na. Chuchu khat hita, Shana a dinga, anikho a dinga, Kiryat Yam Suf chu iti ni ham. Iti nikho chu ham. Kiryat Yam Suf chu. Twikhanglen kikena ni chu. Iti nikho ham. Monday, Sunday. Sunday, Monday in sem hina iti nikho ham. Pesach i jong. Ha? Pesach i jong ni. Pesach iti ni. Pesach ni sagi ni na. Kiryat Yam Suf chu Pesach ni sagi ni. Kiryat Yam Suf chu amun hi a. A Yam chu amun hi a. Shana hita na. Olam hita. Aban le Shana a dinga chu Shana kiti chu phat hi chu la na le. Aphat na dinga chu Pesach ni sagi ni hita. Ni sagi. Nefesh a dinga chu ipi ham tile, Bizman shekorim beparashat Beshalach ti chu. A Nefesh a, alhagao a dinga chu. Alhagao thu a dinga chu Parashat Beshalach isim sih leu hi kit ahi chu. Atahsa dinga um ta, amun a dinga. Anikho a dinga, Pesach ni sagi ni. A Nefesh a dinga um nailou. A Nefesh a ding chu iti nikho le, a Nefesh hi jiji am tile, Parashat Beshalach isim teng leu hi jiji chu. Na. Hitobang ma chu Zot omeret lo chayav lihiyot bimakom echad. Chuti ahile mun khat khel khel a ga um khom u ngai poi ti chu. Hiche ho cheng thum chu. Ahivang mun khat a umkhom thil khat vang chu ipi ham tile Yom Kippur ni a ho chu. Yom Kippur ni chu kum lah a lah dinga, nikho lah a lah dinga, nikho thengtho pen Shana ahitai. Nefesh a dinga Kohen Gadol pa ahitai. Olam a dinga Kodesh Kodashim. Hicheng thum chu khat vang kisekhom. Thil dang a vang kisekhom talou. Khatvei bou kisekhom in, adang sese hi, tia kilheh khen tan a. Kilheh khen uvin tin, Parashat Beshalach isim seh leu, a Nefesh pa hi jiji in tin. Gam bema'amad Har Sinai, Har Sinai a ina din uva jong chu. Mi shero'eh Har Sinai ro'eh olam. Sinai mol ana mute dinga chu, Olam, Shana, Nefesh, iti ho lah a, Olam mupa hitai chu. Amun mupa na. Amun mupa hita, ale, tun, Masechet Berachot a, Talmud Masechet Berachot a khu, tun, Har Sinai chu mu tale chun, na. Har Sinai khu mu tale chun, Haro'eh Bracha nasei ding ham ti chu. Mahloket um intin, lenna chunga pat a namu ahi chu. Nahung len a hile, Har Sinai mol lhang lah khu namu ahi chu. Bracha nasei thei ham ti chu. Pathen in thil kidang eina bolpeh dan ho chu. Na, nasei thei ham ti chu. Nasei thei e ti chu. Sinai lhang lah kimu am? Ha? Kimu am? Kihe talou chu. Namu kha ti thu mu chu. Shana. Ti chu amakom hi a, amun hi a. A Shana a dinga iti nikho ham. Haro'eh ti chu ken kahet lou, Masechet Berachot a ho kijih ve ta bracha. Haro'eh bracha khat. Thil hoi thil pha imu teng le na. She'asha nisim la'avot bayamim ha'avim bazman haze kol mitin. Nisim nei bolpeh uva, thil kidang nei bolpeh uva na. Chanukah kisei. Chanukah le jong kisei chu. Aban le Shana, Shana a dinga, Olam a dinga chu Har Sinai mun chu hita, amakom a dinga Har Sinai hita. Ale a Shana a dinga la, nikho a dinga la iti ni ham. Har Sinai din chu. Sinai lhang a Torah lah chu. Shavuot. Shavuot. Chu a Shana hita chu na. Amakom a dinga Har Sinai, a Shana a dinga Shavuot nikho chu a Shana hi chu. A nikho, a Nefesh a la. A lhagao a. Torah san nikho, Torah isan nau nikho, Har Sinai din nikho, ipi parasha kisim am? Shavuot, ipi parasha kisim ta? Ipi parasha sunga kisim ham? Shavuot chungchang thu. Ai ti ni. Parashat Yitro a kisim chu la. Yes. Parashat Yitro chu a Nefesh hi ta chu. Chuti ahile tun thudohna hung um ahi chu. Hiche thum ho lah a chu hoiche poimo pen ham ti chu. Shana, Olam, Shana, Nefesh. Hicheng thum ho lah a chu hoiche hi poimo pen ham ti chu na. Hiche Shana, ahilouleh Olam, Nefesh, hiche cheng thum lah chu hoiche poimo pen ham? A Shana a dinga chu Shavuot ahitai, nikho a dinga na. Olam chu, Olam hung kiti teng le mun tin ahi chu, leiset tin ahi, amun a dinga Har Sinai ahitai. Ale a Nefesh a dinga Parashat Yitro iti tauve. Hiche cheng thum lah a chu hoiche poimo pen ham? Olam, Shana, Nefesh ho lah a chu. Olam. Shana chu thupi pen na. Olam khan Shana na. Nefesh chu poimo pen e ti chu. A Nefesh pa chu. Khat cha di lo. Mi thum kile di di. Nefesh chu poimo intin. Chujeh a chu Nefesh umna muna Parashat Yitro kisim ahi ti chu. Chuti ahile a Nefesh a poimo dan chu iti kahet thei ham ti chu. Nefesh a poimo pen e ti chu, hoiya proof um am ti chu. Hoiya proof um am ti le Haftarah Yeshayahu. Yeshayahu toh Shavuot nikho a sa Yeshayahu kisim khu na le. A Haftarah kisimna khu. Yeshayahu toh Yechezkel themgao. Ama teni hi tekah le chun, koi joh hi loupi hon am? Isaiah hu toh Ezekiel themgao hi. Koi loupi joh hon am? Ani ni hon a Pathen laltouna kiseh amu hon ahi chu. Gao a. Amu gelgel hon. Thil mu hon kibang, ama asei hon dan kibang lou. Hiche a chu koi loupi joh hon am, Isaiah hu toh Ezekiel themgao? Isaiah hu. Ezekiel. Amanin asei hon in tin, amu hon kibang na, kiseh malkhut. Pathen laltouna, Pathen laldan, Pathen loupi dan hi aga mu gelgel hon, ahivang asei hon dan kibang lou. Ezekiel themgao in asei ahile, asei loupi dihset. Isaiah themgao in asei ahile, simple tah asei ahi chu. Achuti ahile koi loupi joh hon am ti ahile, Ezekiel loupi joh le kilom ahi chu. Na. Ahipoi ti chu, Isaiah hu loupi joh ti chu. Ipi jeh a khuti ahile Ezekiel themgao chun hiti lom lom a chu loupi tah asei ham ti le, Isaiah hu themgao hi ama hi city mi hi ahi chu. Phaitol mi. Phaitol mi hin tin, Ezekiel themgao hi le thinglhang mi ahi ti chu. Tulai pao a dinga chu. Thinglhang mi hin tin. City mi kiti, phaitol mi kiti chun sakol kangto lai, nidang lai khang a lengte ho chu sakol kangto lai ngin a lhau ahi chu na le. Sakol lang, sakol kangto lai e, ipi e chu, amu jing jeng ahi chu. Thinglhang a cheng pa hin le, lengte kivon dan, ipi dan ho, amu kha be lou ahi chu. Chua khatvei sunsun gao a Pathen laltouna le Pathen kiseh malkhut, Pathen laltouna ti ti ha, ipi ha, pa hi amu a hi, loupi asah val ahi ti chu, mu kha lou jeh a chu. Hiche chu Isaiah hun hile, leiset a jong hitobang thim chu amu mun ahi tah jeh a chu ngaina se in tin. Chuti behseh a, asei loupi val lou, asei hapmal val lou. Ezekiel in asei chu hapmal dih san ahi chu. A em jing e ti chu. Isaiah hun a em e ti chu. Ezekiel thim a, em leu jing chu la, ti chu. Asei hon dan chu. Hitobang ma chu vele chun thinglhang khopi a jong radio khat nei te chun het lou. A radio nei pan an it kit na chu. Mi tamtah na hung vai le ka battery a liu e ti chu. Hitobang ma kit a jong. Eiho, chilang khua, Kiryat Shmona hi, Sderot ho hung vai le. Dap asah dihset vai chu. Eiho jong, Sderot a hoi kache vai le, sa isah dihset vai chu. Amon asane e ati toh, eihon sane e ti kibang lou ahi chu. Amon in, tuni chu sa tave na ti le kichai ahi chu. Eihon kache vai le, meidil chu meidil ahi jeng ang kiti chu. Hitobang ma chu vele chun. Shavuot nia hi ipi kisim am iti ahile, khat a khun na, Haftarah a ho. Ipi kisim am iti ahile, Isaiah hu kisim ahi chu. Ezekiel in asei loupi chu pa kisim lou, Isaiah hu a kisim ahi chu. Ale tun, hiche a chu Imrei Yosef in ipi asei em tile Matan Torah chu, Matan Torah nikho a hi Pathen in handicap ho jouse adamsah ahi chu. Akengbai pa, amitcho pa, a ipi pa, natna nei pa, cancer natna nei pa, ipi pa ho. Ama jouse thengsel a damsah ahi ti chu. Achuti ahile, hiche nikho chu sana ahi banga chu, sana ana hi intin, Parashat Shavuot ni chu sana hi intin. A ipi ni chu a nefesh ham iti le Parashat Yitro kisim ni chu a nefesh hi jiji chu. Achuti jeh a Parashat Yitro kisim nikho ho le hin Pathen in leiset a hin damna akoi ahi ti chu. Mihem dam theina na. Doctor in ajen dam thei lou hel beh jong chu Parashat Yitro hi hoitah, lunggil tah a sim a, hoitah a ngailha ahile, Shnayim Mikra ve'echad Targum hoitah a bol ngei ngei ahile, damna um ahi ti chu. Imrei Yosef lekhabu in. Imrei Yosef chu hoiya kipan ham tile, Zohar lekhabu ledohna khu hi chu. Rabbi Shimon Bar Yochai na. Rabbi Shimon Bar Yochai jong hi, ama jong hi, achapa toh ama hin ipi asei ham tile, leiset chunga eini in Torah isim hi ahung set tai ti chu. Eini tobanga Torah sim hi. Amani chun hile, natoh lou ding. Neh ding jouse Pathen in eipeh ding ahi ti hon a Torah sim hon ahi chu. Asei bang bang a, ti chu akipecha a abol a lolhing e chu. Bhisma Bar Yochai. Leiya kivu a na, angong chan leiya kivu a, Torah sem a, potdoh lou hi chu, potdoh lou, Pathen in akoma hi, thing jat jat kesa hi ti chu, thing jat jat kesa, ti chu, neh ji ji hon hi chu. Na kache kha bang. Na kisel na hon kha, sungkua ho. Chu, Sfat to chi kikah hi lou. Pe ki in langa ho. Malot langa, Malot lang jot na langa ho. Mai, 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 kache kha chu. Pa ngol ho, deng sung khat na. Pe ki in langa ho. Ni kache na. Lou pa man, ni lou. Iti lai hong pa ni kiche ji ve to. Lou ba mal phat le kiche ji. Halal se, se lai. Kiche ji. Lampam hin tin, lampam kiti le, Pangalo khosung na. Yam. Pangalo khosung hin tin, lampi a kikum hin tin. Ai step a kikum so hin tin. Kom na lhan tam tam um chu na. Lhan um lou, lhan dang um lou. Dang um lou. Lampi, lampi. Lhan lou pi a toi se chu. Ai la, chapa hama kha, tute hama la dang um chu na. Lhan um lou na. Akisel na na se ham. Kisel na kasei chu. Kisel na. Chi kha kai he chi joi la. Songkua kisel na tiu chu. Kache kha lou. Pangalo ve, pe ki in lang ko chu, Malot lang che ting le. Tua Malot na che leu, Malot lhun masanga agam ho na. Malot khun huia agam ho. Ipi ham, agam kiti le, tui ho um a, kichetna ho um a. Hiche lai mun phat masang jong a, langa che suh nula ho che suh leu chun. Pe ki in kilhung ve tai. Chulai ho che ting le, asungkua kiselna mun ho na ho gol na um ji chu. Tua. Mi, hesel abol lou dan, in asah den lou dan. In chu sah den lou ta chu vet dinga chu sim tho na. Kom na chu pangal cheng ta chu. In pang la ngen ta chu. Pangal ho cheng dimset. Chulai a Rabbi Simon tupa, Rabbi Eliezer chapa na. Ama hi ahung lhin a hi, apa toh apu hi mi loupi tah hi hon mama hi. Mi phalou tah hi chu. Atupa chu. Rabbi Eliezer chapa hi. Torah jong don lou, Heloni kisuh ahi chu. Khonunga hi, ahung lit nunga hi, Rabbi koita, Rabbi Yosef ta khat hin ati le chu. Napa toh napu bun hitia um a, najahcha lou ham. Tia hi ama hung kisih ahi chu, hung kisih, hung kithah sem na. Khonunga hung kithah sem bou hin tin. Ale athi nunga hi, apu toh apa kivuina, Meron a khu na, Rashbi a khu. Hiche a kivui got uva ahile, gol ana um e ti chu. Gol in mipite chu lutsah poi ti chu. Vuisah lou hel. Kahet talou Rabbi pa min chu, ama Rabbi pa jong chun ahoupi chu gol chu. Lungset tah in nei ot uvin, mi tzadik khat kavui diu ahi ti chu. Koi ham mi tzadik ti chu. Rabbi Eliezer chapa ti chu. Ama chu ama ahin, apa toh, ama toh, apa hinkho toh, aman dan jong kibang poi ti. Hijeh chun amol a gil vui thei ponte tia. Lutsah lou hel jing ahi ti chu gol chun. Chua amani kiselna, amani kivuina lhan te ho hi gol ana um nom ji e ti chu. Danger bu lo le gol ti. Ta chu e, ahilou gol chun mi si abol jong hi dih lou na. A sign hi chu kimu ji, kimu nom ji. Ga chi teng le jam ji ta chu gol. Rabbi Eliezer bang chu an neh hana hana ahi ti chu. A chu. Mi ni hi kelngoi ching mi ni hi a in a gache hon kalhung uvin tin hile. Rabbi Eliezer, a kelngoi hon chu na. A kelngoi hon chu polanga akan hon ahi chu, kelngoi ni ahi chu, lit a lit thei chu. Polanga akan hon in tin, a insunga lut hon in tin. Rabbi Simon aga hol hon. Rabbi Simon aga hol hon in tin, Rabbi Simon na um lou chu pet ta chu. Rabbi Simon jinu toh Rabbi Eliezer bou, achapa bou na. Ana um hon in tin hile. Rabbi Simon jinu in, cake an dom e ti chu. Astray ho a hon a. An dop chu dimset hi. An dop nung chu lin ahi ti chu. Dimset cake pi chu an dom in hile Rabbi Eliezer masanga an koi in hile Rabbi Eliezer ane chai e ti chu. Ane chai chu anun jong an dop pi kit be e ti chu. An dop be pi kit in, ane chai kit e ti chu. Chua chan dop be pi kit, ane chai kit he te chu. Mihem in cake hi khat jong kine jou behseh lou hi chu. Man la, leng thum lang ane chai he te chu. Chua chu kelngoi jing te ne chu lungdong hon hi chu. Chepa vang ho asunga hut um hi te te. Ti hon hi chu. Sei chu sei ging hon lou, na, sei ging hon lou, guhthim a sei hon hi chu. Sei hon ahile Rabbi Eliezer in ana kihet kit e chu. Kija kit e chu. Het kit in tin ale chika chu. Rabbi Shimon Bar Yochai umna chu aseipeh in tin. Gache hon, Rabbi Shimon Bar Yochai koma gache kah hon ahi. Ahung kinungle hon ahile, akelngoi hon holmo hon e te chu. Holmo hon, nao vet vet hon ahile, in chunga hung peng hon e te chu, kelngoi teni chu. In chung. Sanga sang in chunga chu. Akaldoh na ding step jong umlou, imacha umlou, achu kalbi jong umlou chu. In chunga chun kelngoi ni chu, kelngoi teni chu hung peng hon e te chu. Be, be, anti hon chu. Khat ni kelngoi hon chunga um chu. Koimacha kaldoh thei hilou hi chu. Ale aman hin jong. Ipi tile ka kelngoi teni la bol ham te chu. Cha cha mani, agel gel hon, he pe kit hon hi cha. He, chuvang hi, Rabbi Eliezer hi akoi to hi te, in te hon hi cha. Cha cha mi ragil in, adop jou lou hel ding hi chu, hichan ngam ngam, gam gam a chu, kelngoi chu. Ache hon in Rabbi Shimon koma gache kit hon in tin. Hiti ti hin nachapa, hiti ti hin eibol hon e te chu. Kachapan hitia chu abol ahile, thilse nabol hon umlou ahile, ti chun bol pon tai ati chu kachapa in. Khat teni, imacha kabol hon poi ti chu, Rav ti chu. Imacha kabol hon lou ti chu. E, kachapa kiti chu ken kahet e ti chu. Thilse nabol hon lou ahile, tabang cha bol lou hel thei ti chu. Hiche chun kigel hon lang ngaidam thum hon in ti chu. Khat teni, oh, hiti ta chu. Ama koma vang kasei hon lou, kalunggel hon a ti chu. Kalunggel hon a hi, amapa hi, athil neh chu kavet hon a hile, najinu in, Rabbanit nu in, cake plate thum lang adop peh a neh chai kei kei chu kalungdong hon a, hitabang chu kamu kha hon lou hi ti chu. Het jong kahet lou kha lou hi ti chu. Hijeh a chu kalungdong behseh a sunga hut um hinte tin kagel hon e ti chu lunggel. Kasei doh hon lou e ti chu. Cha chu Rabbi Shimon Bar Yochai in jong, na ipi ba na ihi hon a ti. Na ikin hon a chu ti chu. Nangni cake aneh bon hilou a chu ipi napu napi hon a ti chu. Chin lang ngaidam kithum hon in ti chu. Gache hon a ngaidam kathum hon e ti chu. Ngaidam kathum peh a Rabbi pan, Rabbi Eliezer in adop lhah peh e ti chu. Mo nuisat hilou e chu, Rabbi ho chu. Tha jong hat u. Aharon themgao, Aharon HaKohen jong chu, Kohen Gadol pa jong chu vele chun. Yom Kippur ni le chu lai a isim u, Yom Kippur ni le lap thilto na. Lap thilto mipi in person a antu ho jouse jong hi 10,000 val ji e ti chu. Yom Kippur ni a 10,000 val lap thilto dop ding kiti chu gel tang o. Kona jo mo mo ham ti chu. Hijeh chu quality nga hi ngai chu, Kohen Gadol chu, ahat ngai, amel hoi ngai, achih ngai, ahaosat ngai. Jouse hi ngai chu. Ahat lou ahile chu tabang chu bol jou lou ding. Ahao lou a, ahaosat lou ahile, neh go bol thei e ti chu. Neh go bol lou ding haosa hinte chu. Thutan dinga, thutan a pang ding ho jong na. Thutan a pang ding pa jong hi mi haosa hi ngai e ti chu. Ajeh chu mi haosa khat toh mi vaicha khat hung kideh tai. Hung kideh ahile bribe aneh lou dinga, so khat abol lou dinga chu. Neh go abol lou dinga. Ale, Revi'i na chu, Aliyah Revi'i na, לפני שנבנה המשכן היו עם ישראל מקריבים קורבן להשם בכל מקום. Mishkan kisah masang sese a Am Israel te in korban hi adei dei nauva abol u ahi ti chu. Mun tin gam tin a na. ובגלל זה היו כאלו שטעו לזבוח לשארים שהם השדים. Hijeh chu, mipi ten um ahile kelngoi atu uvin tin um ahile שדים, שהם השדים. אולם מיד בא ניסן, יום שהוקם המשכן, השם ציווה את משה ואמר לו. Mishkan hung kisah a, Nisan lha hung lhin a pat na, Mishkan hung kitundoh a pat na chu Moshe koma asei tai ti Pathen in. Tua pat na hi, מרגע זה, כל מי שישחט מחוץ למשכן בהמה הראוי לעלות על המזבח. Pumgo thilto a tu thei ding dol. Na, gancha, bong, kiti ho. Polama hin that tapou chu. Polama korban hin bol tapou chu ipi toh katekah ding ti ham. Yechshav lo ki'ilu ratzach adam, mihem that tabang a kagel ding ti chu. Veyikartu chayav vechayu zar'o, ajeh chu mihem khat hinkho nalahdoh tabang ahitai ti chu. Mihem jong i hinkho chu hoiya um uva, thisan a um ahi chu. Na. Chaya. Ban le gancha jong ahinkho hi thisan a um ahi ti chu. Ela kol, et kol hakorbanot yesh lehavin lemishkan. Hijeh a chu Mishkan a dinga nan choi soh kei diu ahi. Korban kiti popo chu Mishkan a nan choi diu. Leshochattam sham. Hiche jeh a chu, chulai mun a chu kithat ding. Lizrok et hadam. Athisan kithe ding ahi ti chu. Mizbeach pang lah na. Punbuk pang lah a kithe ding. Lehachtir et hachelev al hamizbeach. Athagui ho, athajung ho, a ipi ho chu, avun ho ahile chun, govam ding, athisan hi kithe ahi chu. Maicham kimvel a kithe intin. Ajeh chu ipi ham. Ve'et she'ar habashar yochlu hakohen vehabe'alim. Ajeh chu mihem hinkho kiti chu thisan a um ahi ti chu. Ban kit le. Sa amoh chengse chu. Mizbeach dinga kigovam adang pumgo thilto, apuma kigo hilou a, na, akhel a kigo ho hile, aval sese chu Kohen pan aneh ding ahi chu. Hijeh a chu, sa sung ho natu tinten ahile. Tuni hinkho hi Kohen halakha jil dai in lang. Nathi teng le ipi jeh a nathi, nadam lai a Kohen halakha najil lou tile. Kei Kohen kihi lou pi nati ding ahi chu. Oh, chutile Kohen Gadol a kapeng tale tia. Kohen a nahung peng kon ding ahi ti chu. Chutile chun sa sung naneh ding ta chu. Aliyat chamishi. לא רק השוחט הקורבן מחוץ לעזרת חייב כרת, אלא גם מקריב מחוץ לעזרה יכרתו חייו וחיי זרעו. לא רק שוחט קורבן מחוץ, korban seh seh polanga bolpa seh seh chu chayav karet hilouvin, na. Hitabanga Beit Hamikdash polama korban bol ho hi, ipi ham achonset nau ipi kiti ham, karet kiti ahi chu. Chayav karet ti ahi chu. אלא גם מקריב מחוץ לעזרה. Korban, Beit Hamikdash kom khel korban sung khel khel hijongle, Beit Hamikdash polam tapopo, abol tapopo jong chu, chayav vezar'o ti ahi chu. Amaho abona chu karet tabang hitau ahi ti ahi chu. Karet chu ipi ti asei diu ham ipi chu. Mite lah a kona paidoh. Mite lah a paidoh ti ahi chu. Anampi lah a kona paidoh hita ahi chu. Israel nampi a kisim talou ahi chu. Chijeh a khu Sabbath palkeh ho hi Pathen in ipi kiti ham. Karet ti ahi chu. Nikretam minefesh hi mi Israel ti ahi chu. Israel nampi hina a kona kat nahitai ti ahi chu. Chua chu Sabbath palkeh hon Sabbath nia nayain chu ahung tham kha ahile bu ahi chu, nayain chu. Nesek yain kiti pa na, nesek yain kiti chu Gentile te ju kidon lou ahi chu. Tua khel ani pa chu, Juda ahi chu. Ahivang Sabbath apalkeh tah jeh a chu, Sabbath nia nayain khoi tah hung toh kha ahile, nayain hi bu ahi ta chu, nadon thei talou ahi chu. Atoh kha le. Tua kisei dan chet chu ahile, mong chu lah lou ta chu le. Tua hi Torah in sei chu la, minefesh, Israel nampi a kona paimang ahitai ti chu. Alhagao pau chu. Atahsa pa chu hi dih lou, alhagao pa chu na. Alhagao level pa chu hiti, khut mo hung toh kha mei mei le bu ahi ta chu na, nayain sese chu. Hiche asin chunga nylon um pa ho na le. Asin chunga nylon um pa khu akikhodoh kal se chu, hiti hung toh kha le bu ahi ta chu. Asin chunga cover um pa, nylon a kitum pa um lai se vang chu kho lou intin. Hiche pa hung kiladoh kal se chu, karet mi hon hung toh kha le bu ahi ta chu. Tua hi sei chu, Sabbath palkeh ho bou tua jong hi. Korban polanga bol ho jong chu karet kiti chu. Israel nampi hina a pat a pailha ahi tau ahi chu. Pesach laiya chol nepa jong karet. Mi ji kajonpi jong karet ahi chu. Na. Hiche tabang, ho jouse jong hi karet ahi chu. Isur achilat adam. Thisan neh phal lou chungchang thu a. מגלה שנפש בעלי החיים נמצאת בדמם. Mihem hinkho hi בעלי חיים נמצאת בדמם. נפש בעלי. Ganchate ahinkho hi adamnau, Lhagao hi hoiya um am tile thisan a um e ati chu. ולכן זריקת דמם על המזבח מכפרת על נפשותינו שכן. Chu, achuti jeh a chu gancha kithoi ho, thoi ding a ichoi ho hi, athisan kila a, maicham kimvel a kithe e ati chu. Ipi a kithe ham? מכפרת על נפשותינו שכן, eiho chonsetna thoidamna ding ahi ati chu. Eiho lhagao thi khel a, amaho thisan chu kithe ahi chu. תבוא נפש בהמה ולכפר על נפש האדם. Gancha thisan hung a, mihempa thisan hung, mihempa lhagao hung huhdoh ding ahi ati chu. בגלל זה מי שאוכל דם. Chuti jeh a chu thisan koi tabang thisan ne um ahile, השם יפנה את רגזו קלפה ויכרית את חייו ati chu. Hitabang thisan ne chu um ahile ama chu paimang a um ding ahi ati chu. Nale, asei em. על כן אמרתי לפני ישראל, כל נפש מכם לא תאכל דם והגר הגר בתוכם לא יאכל אדם. מצוות כיסוי דם. Thisan vut la a mat ahilou le, sa na tha ham, vacha na tha ham teng le, athisan le ana vut ding. השם ציווה כאשר שוחטים חיה או עוף. Pathen in eithupeh dungjui uva chu, vacha ahilou le, חיה gancha na tha teng le, athisan vuh khum in ti chu, lei vuh khum in ti chu, selmang in ti chu. Ipi ti sei ahi pa chu. וכיסו בעפר. י"ג. 17 י"ג. Israel mi hihen, gamdang mi achenpiu hihen, koi hijongle gamlenga satheng khetto athat a chun, athisan tola alhoh lhah a leivui avuh ding ahi. Hichu mitzvah ahi chu. Torah a kona mitzvah ahi chu. Thisan, gancha theng na. Gancha theng thisan tapopo namu ahile, leivuh ding chu, leivuh khum ding mitzvah ahi chu. מצווה לכסות בעפר אולם בבהמה אין. Hichu hoiya pat a hung kipan ham tile hiche thisan vuh ding pa hi. Koin ana jildoh masat pen ham, koin ana bol masat pen ham tile, vacha ana bol masat pen ahi chu. Hijeh a vacha thisa, vacha thisan namu ngeingei na, navuh teitei ngai ahi chu. Gratitude kipe ahi chu. Ichung uva thilpha abol man chu, nang thilpha kibolpeh ahi chu. Ipi jeh ham itile, Cain toh Abel ana kitha hon a chu, Cain in Abel atha a chu, mi that masa pen hi a, vui ding lam jong hetlou ahi chu. Mi athi le akivui e ti jong hetkha lou ahi chu. Na. Tia chu dalhah jing ahi chu. Thisan jong long jing ahi chu. Dalhah jing, mihem akivui ji ti jong het nailou ahi chu. Mi masa loi ahi jeh a chu. Hiche chu vacha ni hung hon e ti chu. Vacha ni hung hon e ti, vacha te ni chu kidel hon a, khat pa hin vacha khat chu achuh le e ti chu. Achuh le phat chun khat chu vacha chun lei akhun in lei a chun athipa chu avuh e ti chu. Hiche chu Cain in ajildoh a, anaopa Hevel chu avui e ti chu. Hiche a pat a chu thisan leivuh khum ding hung kijildoh e ti chu. טומאה נפלת עוף. Vacha kati pen chu. Athisan sei nei am, athi, atahsa, athi. Athisan. Thisan lou. דמו, ati chu le, כי נפש כל בשר דמו. Ahinna chu, sate ahinna u dihtah pa chu thisan a um ahi chu. Athi teng leu, atahsa a khu hinna um talou ahi chu. Aloupi jo chu, athisan loupi jo tai chu. טומאת נבלת עוף, טהור בבשר אכילת. ט"ו na sim sim tile. 17. 13. 14, 15, 15. סליחה. Koi hile Israel mi hihen gamdang mi lah uva cheng hile, gan thikam ham, sahang tha ham, nikhat chan in, avan kisop ma kisil thenga nilhah geiya abu a um ding ahi. Chutia chu abol lou le, mona jouse aman akipoh ding ahi. טומאת נבלת עוף, טהור בבשר אכילה. Sa thenglou, ahilou le, sa thisa ne, na. בפרשת שמיני, שמיני a hung chu sei in, למדנו שנבלה חיית או בהמה. Parashat Shemini a chu ijil tau chu sabuh le satheng ho chungchang thu kisei in tin. Ban le tameh toh tahor jong kijil a, במגע או במשא. כעת התורה מוסיפה ללמד שנפלט עוף טהור מטמאת בשעת אכילה. Sa, vacha chu atheng hijongle na, neh phal vacha ho hijeng jongle, athisa hita le tameh tai chu, nevela hitai chu, theng talou hi chu. Chu chu neh phal lou hi chu. כלומר, כשמגיע בשר לגרונו, נהיה טמא. Mihem pa lol a hung lut ding le tameh hitai ti chu. עליו להטביל את בגדיו בגופו במקווה. Chutobang neh chu ahile mikveh kidi theng ding, kisutheng ding ahi ti chu. ורק בלילה יוכל לאכול קדשים להיכנס למקדש. אם נכנס למקדש ללא טבילת הגוף, חייב כרת. Tun Kohen pa didi bang chun, hiche ho tabang chu tameh ho bang chu akatong kha meimei tai. Aneh hilou. Na, gancha thisan, gancha thisa agatoh kha. Jucha thisa ham, ahilou ipi thisa ham, agatoh kha hi chu, toh kha meimei, aneh jong hilou nalai. Toh kha meimei, ama chu mikveh kidi ding, asangkhol jong asop theng ding, chuteng le jan anga ding. Ahsi thum doh anga ding, chuteng le bou, Beit HaMikdash a lut ding, Truma neh thei pan hi chu. Mikveh kidi lou hila, jan anga doh a, Truma ganeh teitei le, karet ahi ti chu. Kohen pa jong chu. Chua chu asei dan hi. Thisa ne kha ho ati chu na. Umdan chu koi tabang khat chun. Nakhon, eiho chu, hetkhel jeh a ne kha ho asei na mai lou le. Hetkhel jeh a, ne pa chu le hetkhel jeh ahi a. Na. Toh kha pa chu chayav. Kohen pa khun toh kha meimei nga boi chu. Kohen ho chun. Mikveh kidi ngai chu. Eiho chu ipi kitong kha le kikhoh lou chu. Eiho dinga chu. Eiho chu ineh a ilol a lut ding le tameh ahi ti chu. Ngaitang lai ahi. למבנה נפלט, כשמגיע לגרונו, ti chu. Alol a lut ding le, לגרונו, ti chu. Rashi a chu na. Hena sa sang kun na ne pon tun, het na va ne kha. India lang a ne jiu chu na pin lung kham hi. Koi tabang khat chu chapang hi, ducha to lo mana ne, an. Thang a kikam ti ho na. Akisu thing. Ti pu le chu na, sa ne ne jing thei ta, so am dan chu na. Cha chu tameh. Cha chu eiho dinga chu tameh hintin karet vang chu hijep lou. Kohen pa dinga vang chu karet ahi chu. Chini a kisutheng lou a, Truma ganeh teitei le karet ahi chu. Ipi pi chu hijongle, Rambam in ipi asei em ti ahile, hitabanga sa theng lou ne ho na. Anche theng lou ne ho, sa theng lou ne kiti ho hi, alhu jong hoi poi ti chu. Juda mi hi a, Judaism hi a, sa theng lou ne a, kisubuh buh ho chu, alhu jong hoi lou ahi ti chu. Gentile ten vang, sabuh aneh lai seh uva, alhu u hoi ahi ti chu. Kidan dan chu. Amaho dinga olam haba umlou ahi chu. Achulai a chu, achanvo diu chu kipe, Pathen in apedoh ngai chu. Eiho dinga hile chun, Torah inei uvin tin. Parashat Shemini a jong chu, gancha thisa, ahilou le thanga ki-oh, ti ho neh phal lou ahi chu eiho dinga. Gancha thisa ti chu, nanga fridge a kikoi ho, ho hi. No, no, no. Thisa ti chu, sokhet dungjuia kithat lou ho. Tua sokhet dungjuia kithat ho chu, sa naneh ding ma chu la. Hoiya hi naneh ding. I Manipur la kithat sa so, ta kikoi um chu. So, so, ko lou pi chu. Mihem in atha mong mong a na, neh ding a atha mong mong ho. Sot a hung kikoi, freezer a hung kikoi chu machai lou. So chu kho lou pi chu, so chu kisim tha lou pi chu. Thisa ti chu, ipi ham poison neh kha jeh a gammang la na thi. Ngan thi ka. Thanga ki-oh a na thi. Na. Cha pul hung lan le. Thi kan ta ki tha ki ni ji lo. Na. Chulai veng khat di dia bang chu. Pul tah tah hi dinam kihe lou chu. Mi a chadu ho, mi uicha du, chadu ho khun. A insa inlang te a chadu chat jeh a ho. Poison ana neh sah a. Athi teng le, min, mi khat le ni chun poison a thi ho chu koima neh nom lou hi chu. Pul a thi, thi ho chu koima neh nom lou hi chu. Asei mo chun, i vui, kivui ji chu. Kihong chu acha kana ha va uvin tin. Vui jiu chu. Eiho tua a thisa neh phal lou hi a chu na. Kana vui jiu. Na vui jiu ne jan kah le kivuina kana kikhut doh ji ji. A koi hi kihe chu kihe chu in kom te mama hi kihe chu. U lang el tol ho loi na. Ju ta me jiu chu kati sa chu. Bana chu ipi kisei a le. Yud Chet. Pakai in Mose akihoupi in, ajah a, Israel chate kihoupi in lang hitin seipeh in, keima Pakai na Pathen u kahi. Na chenna sau Egypt gam mite chon in chon hih un, uvin lang, kahin puilutna gam Canaan mite dan dungjui in jong che hih uvin, keima dan ho bou najui uva, nanit diu chule hiche dungjuia chu nache diu ahi. Kei Pakai na Pathen u kahi. Min kadan ajuiya, kathupeh ho anit le. Aliyah ban na ta. Kihin so ding ahi, kei Pakai kahi. Vele chun, Egypt mite namdang chondan a nachon lou diu ti chu. כי הבטיחה לאיסורי העריות הכתובים בעלייה הבאה. Hiche namdang te chondan a nachon lou diu ti pa hi, ipi lang pang ham tile, Gilui Arayot, Arayot lang pang, jon thanghoi lang pang lang hi ahi chu. Amaho jon banga najon lou diu, amaho kichen banga nakichen lou diu, tin hi chu. אמר השם למשה, תזהיר את העם ישראל שלא יעשו כמעשה מצרים. Mose ahile chu, Mose koma chu Pathen in, nam mite chu seipeh in, Egypt mite chon a chon lou diu, Canaan mite chon a chon lou diu. ולא ינהגו כמנהגיהם וחוקותיהם. A minhag a custom u jong nalah lou diu ahi ti chu. Na. A minhag geigei u, a custom geigei uva nalah lou diu. Egypt te custom ipi ham, birthday man ahi chu. Example a khat a jong. Bereshit lekhabu a ve tang. Bereshit lekhabu a chu bung a chang vang ka ta hi a. Bereshit lekhabu a chu Pharaoh in a birthday man ahi chu. Na, kihoi tah kijih chu Bible a chu hoilai pen hi kihet talou. Egypt gam a hung kum sa Pharaoh in a birthday amang e ti chu. Abraham in a birthday mang e ti kihe khalou ahi chu. Yitzhak in a birthday mang e kihe khalou. Moses in birthday mang e kihe khalou. David in birthday mang e kihe khalou. Torah sunga, Bible sunga birthday amang e ti chu koi ham? Pharaoh seh seh ahi chu. Khat, hilai tam le het ya. Ipu Abraham in achapa Yitzhak na, ahung kikhen in phat in, naolopna abol e ti. Brit Yitzhak chu. Brit Yitzhak chu. Brit Mila ding, ajing Brit Mila ding ni jan lha chu lop ahi chu. Noi che ba ba na ti chu la, noi che ba na, hung kikhen lit phat in ti chu. Chu vang chu kihet lou. Gol va ba pe. Naolopna gol va ba pe ti khat um le to. Ti chu, i jong hu ba te to, ka gel ti. Naolopna ti chu la. Birthday lou. Apin kum alom e ti kha lou chu la. Ta Pharaoh a chu la apin kum alom e kiti jing e chu. Apin nikho alom e ti chu. Hicha chu, hicha kona chu, pia Greek ho in na. Greek te in ana lah sot uva, Egypt te chondan pa chu, hiche birthday man pa chu. Tacha amaho hin apin nikho hi loupi tah a lop jiu ahi ti chu, Greek te in na. Hicha chu hung kipe son, hung kipe son uva, Western style a hung che doh ahi chu, birthday man kiti ahi. Na birthday na ha man chan a, na birthday na ha man lai, na birthday atam lai seh a chu lhan toh kinai na hi chu. Ka man, ka man birthday, ka man, ka man, ka pe ni, iti a man ka khe ji la ka lei. Jan ni chai ta ka he. Chai hon, Juda ten i birthday ten ipi kibol am tile, Zohar lekhabu a khu, birthday nikho chu mazal hoi ni ahi ti chu. I vang hoi ni na. I vang hi lentah um ahi ti chu. Pathen in jong hiche nikho a mihem pa peng ding ahi ti ati nikho hi jeh a chu vang hoi nikho ahi ti chu. I vang hoi nikho hin tin, na vang hoi nikho chu nangin party bolna, golnop bolna na man ding ahipoi ti chu. Pirkei Avot simna ahilou le Mishnayot simna in mang in ti chu. Na. Kum lhung kei a chu Mishnayot, ahilou le Pirkei Avot chu chapter lhom pen ahi a. Pirkei Avot hin sim, hin sim, hin jil, hin jil, hin jil, hin jil hin lang. Na birthday ni chet in chai chet pu le chun. Na birthday ni chet in chai ahile, na lop thei ahi ti chu. Ka birthday ni a Pirkei Avot ka sim chai in, Siyum Masechet bol u hite. Tia na loi na pai na kon, khon na bol pi birthday ti. Birthday chan. Birthday se, se mangcha a lop phal lou. Na, thil khat, ho thu khat toh kisai a na bol ngai chu. Chuti ahile, chuni a pat a chun, Tehillim simna hilou le, hiche chu bol le chu, na vang chu, kihong cheh, kihong cheh, kihong cheh the, na het, na Torah het nong kihong cheh, kihong cheh the, the chu. Birthday ni a na, i jinu ham mai lou le, i chapa ham, i pa ham, i nu ham na, thil khat gift ga pe ho lou. So, gift pe ho chu pe ho lou, gift pe ho chu kho poi din mo a, Christian te banga, birthday party banga candle a koi va, mut li ho ho. Hiche tabang chu sur hi chu. Eiho dinga candle mut li mong mong nong sur hi chu. Mut li nge. A candle mut li mong mong nong sur hi nalai, mei khen na go na mut li phal lou hi nalai chu. Na mut li dinga hi nong le, Rabbi koi ta min khat nong chu ka he, ka he min teng tin. Tia na mut pa hi na. Mei mut li na tia na hu. Tia na man pa hi. Vantil min ahi te chu. Vantil min hin tin. Mei mut li na dinga hiche. Tia na gitsa ding le. Amani hung kisukhom nge nge ahile. Vantil pa na cho lunghang le he te chu. Na mut na, na mut li ta ding ahile, chas tin te chu. Ahilou le, ti vang chu phal lou mong mong hi jing e chu. Khut a na jap li ding ham lou le, hat chi na ti ding ham lou le, ipi ham na bol ngai chu, jap chu be. Fu pa vang chu hilou de. Chai va diu ta hi. Shishi. Pung jat ta. Tu, pasal ni kigom, kitusum ta kigom kit lou, tu. 38. 6:38. Ikar Kedushat Shishi na chun sim ti le. Aliyah Shishi. Nangho koi hijongle, akineipi, a inko khat apon hopi dingin nailut hih un. Keima Pakai kahi. Napa pon, nanu pon nahopi louhel ding ahi. Amani chu nanu napa ahi lhon e. Apon lhon nahopi thei lou ding ahi. Napa jinu pon nahopi lou ding ahi. Ama sagoh kiuna chu napa sagoh kiuna ahi. Napa chanu, nasopinu hihen, nanu chanu, napenpi hihen, napenpi lou hijongle apon nahopi thei lou ding ahi. Natunu, nachapa chanu ham, nachanu chanu ham jong apon nahopi louhel ding ahi. Amaho sagoh kiuna chu nangma sagoh kiuna ahi. Napa jinu chanu, napa hi, napa hinlhah chu nasopinu ahin apon naho thei lou ding ahi. Napa sopinu pon nahopi lou ding ahi. Ama chu napa kineipi numei ahi. Nanu sopinu pon nahopi lou ding ahi. Ama chu nanu kineipi numei ahi. Napa sopipa pon naho lou ding. Ajinu jong aneilut thei lou ding ahi. Ama chu nanunga ahi bouve. Namounu, nachapa jinu pon nahopi thei lou ding ahi. Nasopipa jinu pon naho lou ding ahi. Hiche chu nasopipa sagoh kiuna ahi. Numei khat achanu puma apon naho khom lou ding ahi. Amanu chu, amanu chapa chanu ham, chanu chanu ham jong pon naho thei lou ding ahi. A inko kinei ahiuve. Najinu damsunga asopinu nakipui thei lou ding ahi. Numei abuh pet le apon hopeh dinga najot lut lou ding ahi. Nangma kisuhbohna dinga na inhengpa jinu nalutpi thei lou ding ahi. Nahinlhahsa nachate khatcha Molek houna dinga napehdoh thei lou ding ahi. Chule na Pathen min nasuhboh lou ding ahi. Keima Pakai chu kahi. Vele chun tua bang chu. Hiche jouse hi Egypt ten abol u ahi ti chu. Tua, eiho kichenpi phal lou, iti ho jouse hi na. Mo dinga phal ahi chu. עיקר קדושת ישראל מתבטאת באיסורי עריות, אשר על האדם לבוא על קרובות. Ikinaipi behseh toh kichen jong hi apha poi ti chu. Rambam in ipi asei em ti ahile, ikinaipi behseh toh kichen ahile, ngolna um nom e ti chu. Lhagao kinai val na. Thisan kinai val ho, kichen uva ahile, angol um nom e ti chu. Abnormal. Lhu kivatna kiti ho na. Chu um nom e ti chu. Rambam in asei ho hi adih lou um ngai behseh lou pi chu. Imo, didi a inu chu le lou thei lou hetsa na. Phal lou. אפילו הן אינן נשואה לאביו. Ban le, napa jinu, eshet aviv, afilu she'eino imo, nang nu hi hi jong le. Napa jinu ti na, nanu thah tin ahi chu. Ama chu, nanga dinga nanu ahilou jing vanga asur hi ahi chu. Achot, achoto, napa sopinu. Ahilou le, nanu sopinu. Ho jing jong phalou, bat beno, nachapa chate, ahilou le, nachanu chate. Vekal vechomer, seilou a mang chu ipi ham, nachanu. Ngengel jong hithei lou, dodato jong hithei lou, nagangte, nanite jong phal lou. Eshet beno. Venisha lo beheter velo goya vekadome. Ban le Gentile toh kichen jong phal lou. Eshet achiv. Nasopipa jinu, achot ishto. Ajinu sopinu. Na. Ajinu sopinu jong thei lou. Kol zman she'ishto chaya vechen. Najinu sopinu jong nakichenpi thei lou. Na. Ajeh chu najinu damlai sea najinu sopinu nakichenpi thei lou ti chu. Pamo lou a najinu thi le vang chu asopinu nakichenpi thei ti chu. Asur le'adam lavo al ima, bita, ishto, bimei tumata, ve'eshet ish. Koi tabang hijong le, anidah laiya nanailut lou ding ahi ti chu. Nanu hen lang, najinu hen lang, nachanu hen lang, na. Nailut ati teng le chun, thamkha meimei jong tin ahi chu. Chu ajeh dan hi, pasal ding bou hung kipe ta kilou in tin na, sei dan hi. Chulai 14 na chu. 14? 18, 14. 18 chang 14 na chu. Chu lai hi, napa sopipa pon naho lou ding kiti khat chu, numei te a jong. Numei te jong, pasal te jong tin ahi chu. Jang si si hi, ahung abul a tang sim dan hi, pasal te a ding ngen changa hung kisim tabang chu. Pasal te bou hilou, a opposite jong hi chu kei chu. Numei te ding jong tin ahi chu. Pasal bou ni lou pi chu. Numei jong. Besiyum achaina lama chu. Achaina geina pha chu na ta chu. Ba'aliyah Hashem osher aleinu lehavir et hayeled lemolech, mahu molech. Lengte koma nachapa pe phal lou ti chu. Mizracha lo titen lehavir lemolech, ipi ti sei ahi pa chu. Molech houna dinga. Molech na. Na in lhahsa, nachate khatcha Molech houna dinga napeh thei lou ding ahi. Lemolech avoda elilim hi sheshama Molech. Avoda zara ahi ti chu, ama min chu Molech ati in, vezo hi avodata mesho semora beno lekeramim ve'oshin shtei medurot gedolot uma'avirin et haben berach laben shtei medurot ha'esh. Hiche hi bonfire ni na. Bonfire ni akoi uvin tin. Bonfire ni kikah chu achapa hi agalkaipi ding ahi ti chu. Mipa chun achapa chu agalkaipi ding in tin, agalkaipi a ahindoh ahile. Na, hingdoh hen lang, hingdoh lou ding hijongle, a ipi pi chu hijongle, avoda zara ahi ti chu. Hijeh chun chutobang hi nabol lou diu ahi ti chu. Nang la ipu pateu nahung le kilom chu, chutobang hi. Kana ja kha ba kha chu. Av lha hung lhun teng le khun, mei ti uvin tin, mei rang a ti uvin tin, alai ho ipi pi a thu ipi pi a sei ji ve tau, ipu pateu chun. Nabol jiu chu kihe chu. Avoda zara ahi chu. Bizmanam haya kal ish sheyesh lo kama banim o banot. Mi khat pa bang chun chapa chanu tamtah anei ahile, hakomer, thempupa in, haya ba elav, thempupa chu ama koma hunga ve'omer lo ten echad lemolech. Nachapa khat beh hi Molech a ding pedoh tong ati ji e ti chu. Ve'ha'aba haya noten lo, apa nu ape jin. Hayu madlikim shtei medurot esh. Na, medurot ni ati uva. bonfire ni ati uva, mei lentah kosa uva. Ubeinehem Ma'avar Tsar, hiche kah a chu lamjotna thei ding khat um e ti chu. אנשים רבים היו כמרים בתופים ומרעישים. Aning ning a hi kamarim ho, themgao lhem ho na. Pastor ho ti dan. A pastor ho hin khong akhel uvin la asa ji uve ti, khut abeng uve ti chu. Khut abeng chu eu la la jing uve ti chu. האב היה לוקח את בנו, apa chun achapa chu apom a, מעביר אותו במעבר צר. Hiche kikah a chu achepi in, הילד היה נבנה וצועק. Chapang pa chu apeng ji ti chu. אך לא היו שומעים את קולו. Hiche apolanga khong khen ho chun ipi jeh a khong khen u ham, chulai a pa chate ni pen gin ajah lou ding uva chu. רעש ומנגנים, יש אומרים שהיה מת בסוף, achai chai na le athi ding ahilou le, יש אומרים שלא, thi lou um, בכל מקרה, יש כאן עניין של עבודה זרה ti chu. Ipi ipi chu hijing jong le, thilbol jouse chu עבודה זרה toh kisamkai ngen ahi ti chu. וכן אכזריות של אב לבנו ומי שיעשה זאת יסכל. Hitobang bol mi chu um le, sunga seli ding ahi ti chu. עליית שביעי. ארץ ישראל קדושה מכל הארצות. Israel gam hi gam lah lah dia thengtho pen ahi ti chu ve na. ומקיאה את החוטאים בה. Ama hin mi chonse te ho aluhdoh ji ti chu. כמו בן מלך שהאכילו אותו דבר מאוס, ובנו לא יכולה לסבלו אלא מקיאה אותו. Lengpa chapa khat thil kidah um tah khat anehsah uva, asungin ajo lou jeh a aluhdoh tabang ahi ti chu. לכן השם מזהיר אותנו, hijeh chun Pathen in eiseipeh u chu, לשמור על מצוות וגדרי הצניעות. Hijeh chun ka gam a nahung uva ahile, צניעות bol uvin ti chu. Chano uvin ti chu. Kitup tah in hinkho mang uvin ti chu. שלא תקיא אותנו הארץ. Israel gam in eiluhdoh louna ding uvin. כמו שהקיא את הגויים שעשו עבירות אלו לפניך, אלו לפנינו. Namdang mi jat jat Pathen in ana luhdoh banga chu eiluhdoh louna ding uvin, צניעות tah in hinkho mang uvin ti chu. השם מצווה את החכמים שיושבים בבתי הדין שבכל דור ודור, לגדור גדרים ולהעמיד שומרים. Hijeh chun חכמים ho hi Pathen in thu apen, na, i חכמים ho hi thu apen, aphat aphat a, generation a generation a hi palna get diu tin thu ape ti chu. לבל יפרצו חומות הקדושה. Athengthona pa chu palkeh louna ding uva chu da palget uvin ti chu. ושמרתם את מצוותי, ומסרתם לבלתי עשות מחוקות ותועבות אשר נעשו לפניכם ולא תטמאו בהם, אני השם אלוהיכם. Ka gam nasuhboi louna ding uvin, ti chu. Haftarah ipi kisei ham tile Ezekiel כ"ב na. Ni kio pang ji kisim thotho ding na. Haftarah. Acharei Mot seh seh a dinga chu. Ni hung kikop a ni kisim ding ha. Ni hung kikop ahile. Amos na. Amos Ashkenazi te. Amos ati ham. Acharei Mot ni Kedoshim kisim tho pan le, Haftarah dinga Amos bung 9 chang 7 pat 15. Isim ding ahi. ומן הספרדים גם כשמפרשיות מחוברות על שמירת השבת והלכה על ראש חודש toh kitoh le. Isaiah. Mati. Ezekiel ti lou. Amos le Acharei Mot ahi. Acharei Mot a kisim. Ashkenazim ti kin ho na, sa. Ashkenazi te Amos. Amos 9 na. Chaf chu Ezekiel themgao. 22. 2 na pat. 22 na. Cha Ezekiel themgao a ipi asei em tile. Hashem אומר ליחזקאל, שישפוט את ירושלים המכונה עיר הדמים, ויוכיח אותה על שהיו בה שפיכות דמים. Ipi ham kitha tuna na. Ti ho hi ana um e ti chu Jerusalem khopi a hin. Hiti chu Ezekiel themgao hi Pathen in ana sol e chu. Amite phoh ding ahi. Gilui arayot, janthang hui jong na um, avodah zarah jong na um. Zilzul horim, nu le pa jabolna jong ana um lou. Hojim horim vegezel, gerim ve'aniim, migenthei te thil chompi, ahilou le, guhchat ti ho hi ana lang e ti chu. ובגלל חטאים אלו, hiche ho chonset jeh a chu, הגיע זמן ענישה שתחרף, ועמה יצאו לגולה. Hiche ho jeh tah jeh a chu, Pathen in Jerusalem a pat a eikinodoh u ahi ti chu. Amen. Aja khoba. Chen chen ngau tin na. Akit le. Halakha thah pai jil diu ta ya. Pathen in hatna eipe jing u hen lang. Ijil jom jing theina ding uvin Pathen in yetzer hara jong einoi mangpeh u hen lang. Baruch Adonai leolam. Amen. Amen. Amen.